Hoi anō rā e te iwi, nō te rā nei i puta ai te pānui i te Minita Whakawhanake Māori i a Willie Jackson he rautaki tā te kāwanatanga e ū ai, e pūmau ai te mana o ngā iwi taketake i raro i te maru o te whakakotahitanga o te ao ki tēnei whenua. Kua tae mai a Willie Jackson ki konei ki te whakawhānui ake i ngā kōrero mō tēnei kaupapa. Nō reira e te Minita o ngā Minita katoa o te kāwanatanga, tēnā koe. Tēnā koe, Scott. Ka pukuriri mai a Peeni mā, Kelvin mā i tēnā kōrero, hoi anō rā. I pēhea te kaupapa e pā ana ki te mana o ngā iwi taketake i raro i te maru o te whakakotahitanga i te rā nei? I whakarewa koe i te aha? He aha ngā kōrero i puta i a koe? Well, tuatahi, he tino rawe ki te tīmata te kaupapa i wātea, i te mea kei reira ngā, ngā kaupapa maha e pā ana ki te ao Māori, kei te mōhio koe ngā kaupapa i reira, ngā kaupapa i tautoko te kaupapa tino rangatira, tino rangatiratanga, kaupapa pērā te whānau ora, mātauranga, wātea, Tika ana, rawe ki te tīmata te kaupapa i reira, he tino nui te tautoko, he maha ngā tangata i tino tautoko tēnei kaupapa e pā ana ki te declaration, eh? So tika me mihi ki a rātou, and he tino rawe, rawe i tēnei rā. I puta i a koe te kōrero e kī ana ko te tino rangatiratanga hei whakakotahi i a tātou katoa o Aotearoa nei, Kua kī hoki koe, ā tērā tau, ka tīmata te kāwanatanga ki te whakamana i te kawenata iwi taketake nei. Nō reira, ka ahu pēhea tēnei take ināianei? Kua puta ēnei kōrero i a koe, ka ahu pēhea ināianei? Ka pēhea te whakatinanatanga? Well, tuatahi e tika ana ki te, ki te taupatupatu i te mea kei te mōhio koe tō whanaunga Seymour me tō whanaunga Collins, eh? me tō whanaunga Bridges, no? Kei te whakahē rātou i ngā wā katoa, whaka, parehako i ngā wā katoa, so kei te tino hōhā au ki a rātou. Engari, tēnei wā, e tika Scotty ki te, um, ki te kōrero, koira te huarahi tika, kōrero, ki a, ki a tātou te iwi Māori. Koia, ko tērā te huarahi uh, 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 tu, uh, tuatahi, ki te kōrero ki a tātou uh, iwi, ngā, ngā iwi, Kaunihera Māori, Māori Women's Welfare. Mm. Ā muri i tērā, e tika ana ki te kōrero ki Aotearoa. Uh, Whai muri i tērā, e tika ana ki te whakatakoto he rautaki mō tēnei whenua, nē? Engari, he ngāwari tēnei, tēnei mahi, engari kei te mōhio tātou te, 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 te mahi, te nanakia o ngā momo rōpū pērā te rōpū Nahinara me te rōpū ACT. Kei te whakahē rātou i ngā wā katoa, rūpāhu, rūpāhu tā rātou kōrero, Tēnei wā e tika ana ki te kōrero e pā ana ki ngā momo kaupapa, pērā te kaupapa te reo Māori, pērā te kaupapa tino rangatiratanga. He maha ngā kaupapa ki te kōrero, ki te kōrero, nē, ki te whiriwhiri mō, mō, mō ngā iwi katoa, engari e tika ki te tīmata me tātou te iwi Māori. E whakaae katoa ana au ki a koe, ko te reo hei paihere, hei whakakotahi i a tātou, te Tiriti hei whakakotahi i a tātou, tino rangatiratanga, ēnei āhuatanga katoa He āhuatanga whakakotahi i a tātou. Kaua e māharahara ki a Nāhinara kei te, kei te tapoko rātou ki te pōharu i tēnei wā nei. Kōrero ki a rātou. Kōrero ki a Simon ki te haramai ki te kōrero ki a koe. E mataku nōna, e kore rawa ia puta ake. Mōhio tonu koe. Ā, ko, kua kōrero tāua i ngā āhuatanga whai hua katoa i tēnei wā nei, engari ko tētahi wāhi e raru tonu ana ko Oranga Tamariki. Pēhea ō whakaaro ki ngā raru o te wā kua tau ki runga ki a Oranga Tamariki? He tino uaua ki te mātakitaki tērā i runga i te pouaka whakaata inapō, Scotty. Tino uaua. Engari, e tika me mihi ki a, ki a Kelvin, taku hoa mō tana mahi ki te whakahaere tēnei kaupapa. Engari, he, he rō te wā, he, he maha ngā, ngā raruraru i reira, i reira. Engari, he tino, ki ahau, he, he rawe te mahi a, a Kelvin ki te whakahaere te kaupapa, ki te kōrero ki, ki ngā tangata i patu ngā tamariki i reira. Engari, he uaua ki te whakatikatika tēnei kaupapa, he maha ngā raruraru, engari kei reira ngā, ngā tangata tika i tēnei wā. Andrew Beecroft i kī, Turakina, Kahurangi e whakahaere ana i te Ratonga Hauora o Te Kōhao, Kahurangi Tureiti Moxon i kī, Turakina. Pea o whakaaro, me turaki i te Manatū Oranga Tamariki, Mā te Māori rānei Oranga Tamariki e whakahaere hea te rongoā? Well, koira, koira te karanga o ngā, ngā momo rōpū, nē. Engari e taka ana mō te, mō te Crown, nē, ki te, Ki te whawhai mō tō tātou iwi hoki, nē? He uaua ki te whakahaere tērā, engari e tautoko au te whakaaro e pā ana ki te devolution, e tika ana mō te Crown, mō te Crown, mō tā mātou Kāwana, ki te tautoko hoki. He uaua ki te whakahaere tēnei kaupapa, engari ā te wā ka kite pea he maha ngā whakaaro e pā ana ki te kaupapa, engari i tēnei wā, ki ahau, he tino rawe te mahi a Kelvin Davids ki te ki te whakahaere i te kaupapa. Apopo e hoa, te mātahi o te tau Māori, Matariki, kei te aha koe? Kāre kore, kua tonoa koe, kua pōhiritia koe kia haere ki mea wāhi, mea wāhi, mea hui. He aha kei mua i tō aroaro a ēnei rā tata nei? Ā te pō nei, ka haere au ki te tautoko ngā Māori cooks, nē? Peter Gordon, Rewi Spraggon, tautoko te, te kaupapa i roto i Tāmaki i tēnei wā, engari he maha ngā kaupapa e tika ana ki te tautoko te kaupapa He kaupapa rawe mō tēnei whenua Aotearoa e tika ana ki te mihi ki te rōpū Reipa i tēnei wā, i te mea i tautoko ngā kaupapa katoa. Ding, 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 ding. Mēnā i au tētahi pere, kua whakatangi au i te pere. Mihi atu ana. Tēnā koe, Scotty. Mihi ana ki a koe. Tēnā koe, Willie. Kaua e wareware ki te homai tō pōti ki te rōpū Reipa. Kia ora. Mihi atu. Kia ora, Scotty. Tēnā koe, Willie.